Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, wisata spiritual Panglukatan Pura Tirta Suranadi magenah ring Desa Adat Manduang, Kecamatan Klungkung, Kabupaten Klungkung. Utamanyane ring sisin Tukad Kunyit, ring genah inucap medal kalih wit toya inggih punika Tirta Muncrat miwah Tirta Suranadi sane kapercaya olih krama angge nglebur sakancan mala. Bendesa Desa Adat Manduang, I Nyoman Merta nlatarang kawentenan Pura Tirta Suranadi pinaka genah linggih Ida Betara Tirta sampun ngadeg daweg galah nguni tur kantun karaksa becik kantos mangkin. Tios karauhin olih pamedek saking krama lokal, wisata panglukatan inucap taler ngedautin manah pangunjung saking dura desa. Dane ngwewehin majeng krama sane kayun pedek tangkil utawi nglaksanayang panglukatan, prasida makta srana banten pejati utawi pinih sederhana antuk makta canang sari. Inggihan ring tata cara panglukatan kadulurin antuk ngatur piuning ring pura sane kaenter langsung olih pamangku, raris mresihang angga sarira ring kolam kapertama antuk sekala, raris kalanturang antuk nglaksanayang panglukatan ring Tirta Muncrat, Tirta Suranadi tur lelima pancoran tiosan antuk mresihang angga ring niskala. Pinih untat risampun ngentosin busana, krama sida nunas tirta saking pamangku pura. Dan fungsinya pertama, satu sebagai objek pemujaan dan persembahan kepada masyarakat yang ada di Desa Manduang. Kedua, sebagai sumber daya alam, kan gitu. Ketiga, sebagai pengelukatan. Pengelukatan ini ada yang berfungsi untuk menghilangkan malapetaka serta kotoran-kotoran atau dasa mala, tri mala, sahananing mala kepunah atau dilebur oleh tirta ini. Yang menjadi pengelukatan di sini, nah, dari sisi pengelukatan, fungsinya ini sih bisa melebur segala malapetaka. Sebab ada di dalam lontar, kalau kita baca dari Babad Dewa Purana, di sana disebut-sebut Tirta Suranadi itu dalam Puja Weda sebagai pengelukatan yang dipercayai tidak saja oleh masyarakat Desa Manduang, tetapi juga kalangan orang lain dari khalayak umum, masyarakat sudah banyak yang datang ke Desa Adat Manduang. Pengelolaan wisata spiritual melukat Pura Tirta Suranadi kalaksanayang madasar rasa pasikian pantaraning desa adat miwah desa dinas Manduang, para yowana saha krama Manduang. Puniki wantah matetujon nyaga kebersihan miwah kelestarian sumber daya alam sane sampun katami. Juliana miwah Mastika, Bali TV.